Къамел деш ю Маршо радио. Гезгмашин бутт. Аьхке чекхъяла лууш яц. Ткъа даима иза ма-хиллара, ца лаьа, хилар ца йолучу гуьйренах а, кхидолчу а, ца хилча ца долучу хиндолчух ойла ян. Иштта дара 25 шо хьалха а. 1994-чу шеран хьалхарчу ялх баттахь хеталора машарца конфликт дӀаерзо сатийсам буьсуш бу. Дечкен баттахь федерал гуламна хьалха вистхуьлуш Ельцина дӀахьедар дира, юкъаметтигаш дӀанисъяран бухехь хила мега Нохчийчохь маьрша демократин харжамаш бар а, федерал Ӏедалца бакъонаш екъаран хьокъехь дийцарш дӀадахьар аьлла. Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думо зазадоккху беттан 25-чохь тӀеийцира федералан Ӏедалан органаш Нохчийн Республикан Ӏедалан органашца политикан юкъаметтигаш дӀанисъярх лаьцна сацам. Пачхьалкхан Думо и болх болабалале шен биллам кхайкхийра, дуьненан юкъаралло терго а еш, керла харжамаш бар республикан Ӏедалан органашка а, Оьрсийчоьнан парламенте а. Амма цуьнга хьаьжна доцуш Ельцина тӀедиллира Ӏедална Соьлжа-ГӀалица дагадовлар а, цу буха тӀехь Нохчийн Республикица барт кечбар а. Амма шо юккъе долуш, Шахрай-план олуш долу ницкъаца схьаткъам беш дийцарш дӀадахьаран дакъа доцчу хьоле дирзира. Нохчийчохь гучуевлира Москохо гӀортор еш йолу оппозицин тӀеман тобанаш. Аьхкенан юьхьехь дуьйна Соьлжа-ГӀалахь вовшах тасадаларш хилира Дудаев ЖовхӀаран агӀончашна а, дуьхьалончашна а юкъахь. Иштта мангал беттан 2-чохь Лабазанов Русланан тобано герзаш детташ тӀелатар дира радион хӀусамна. Оццу баттахь 12-чу дийнахь митинг хилира герзаца болчу оппозицин агӀончийн Дудаевн Ӏедале политикан тӀедожораш кхийдош. Мангал беттан 13-чохь Нохчийн Республикан Ичкерин тӀеман дакъоша тӀелатар дира Лабазановн базина. Цуьнан тоба дӀасаяьржийра. Байинчеран терахь дара иттаннашкахь. Цу юкъанна жимма хьалха, мангал беттан 8-чохь, Оьрсийчоьнан федерал контрталламан сервисан Москвах урхаллин хьаькамо, инарла-майоро Савостьянов Евгенис вуно къайлаха аьлла мухӀар долу кехат хьажийра Шахрайга. Цу тӀехь дуьйцуш дара Нохчийчохь ФСК-но дан юьхьарлаьцна долчух лаьцна. Оцу хенахь Дудаевн Ӏедало Ӏуналла деш йоцчу кӀошташкахь а, ярташкахь а Оьрсийчоьнан Федерацин цхьамогӀа структураша, уггар хьалха къаьмнашкахула йолчу министралло а, ФСК-но а гӀортор а еш, кечам бара дӀахьош Дудаевн Ӏедал дохоран Ӏалашонца. Цу гӀуллакхана вовшахтоьхнера оппозици, кхуллуш яра герзаца лела тобанаш. Мангал беттан 3-чохь оппозицино дӀабаьхьира «Нохчийн халкъан» олу гулам. Цуьнан декъашхоша хаьржира цкъачунна йолу республикан кхеташо, Нохчийчохь дерриг а Ӏедал цуьнга дӀа а луш. Москвах лакхарчу Ӏедалан даржашкахь болчу наха дӀахьедарш дора, Нохчийчуьра цкъачунна йолу республикан кхеташо бакъдолу Ӏедал ду, Нохчийчоьнан территорин доккхах долу дакъа Ӏуналлехь латто а, хьал меттадало а таро йолу бохуш. Цу кхеташонна Оьрсийчоьнан Ӏедалша делира 150 миллиард сом. Цу юкъанна аьхка а, гуьйранна а Оьрсийчуьрчу Ӏедалехь дукха ца биснера Нохчийчоьнан гонах хуьлучунна Ӏаткъам бан таронаш йолу нах. Иштта гезгмашин бутт болалуш, Оьрсийчоьнан президенто Ӏуналла до аналитикан центре луш яцара Нохчийчоьнах хьакхалуш йолу цхьа а информаци. Ткъа лахьан бутт болалуш, нохчийн проблеман тӀера дӀаваьккхира ницкъан Ӏаткъам а беш, дийцарш дӀадахьаран концепцин автор волу Шахрай. Оппозици вовшахтохар а, цунна гӀо дар а дӀахьош дара къаьмнийн гӀуллакхашкахула а, регионийн политикехула а министро Егоровс а, цуьнан шина когаметто Котенковс а, Цаголовс а. Мангал беттан 23-чу, 25-чу деношкахь Нохчийчохь хилира Савостьянов. 24-чохь президентан администрацин коьртехь волчу Филатов Сергейс Москвахь къамел дира Автурханов Ӏумарца. 25-чохь Филатовца цхьаьнакхийтира Нохчийчуьра цӀа вирзина Савостьянов. 26-чохь иза тӀеийцира Ельцина. Соьлжа-ГӀаларчу Ӏедалша дӀахьедарш дора Оьрсийчоьнан ФСК юкъаэртарх лаьцна Нохчийчуьрчу хьолан. Ткъа Москвахь Ӏедалан векалша иза харцдора. Амма къайлаха дерг гучуделира марсхьокху беттан 25-чохь Ичкерин лерринчу сервисаша операцехь дакъалоцу ФСК-н полковник Крылов Станислав дӀалаьцначул тӀаьхьа. Цо тоьшаллаш дира телекамерина хьалха. Оццу хенахь Нохчийчоьнан гонахарчу кӀошташкахь гулдеш дара чоьхьарчу эскаран дакъош. Товбеца баттахь Къилбаседа Кавказан тӀеман гонан дакъошна шайна юкъахь коьрта талламан урхаллан 22-гӀа къастийна бригада а йолуш, инспекци йира Оьрсийчоьнан тӀеман министро Грачев Павела. Дудаевна дуьхьал йолчу цхьайолчу герз лелочу тобанаш ницкъаллин акцеш дӀахьочу хенахь кхиболу оппозицин ницкъаш гӀоьртира Сосламбеков Юсуп коьртехь а волуш, 1991-чу шарахь дӀасалаьллинчу Нохчийн Республикан лакхарчу кхеташонан болх юха дӀаболо. Марсхьокху беттан хьалхарчу дийнахь цу кхеташоно дӀахьедар дира, барт бан аьтто бу федералан Ӏедалан органаш Нохчийн Республикан Ӏедалан органашца политикан юкъаметтигаш дӀанисъярх лаьцна а, республикехь хиндолчу Ӏедалх лаьцна а документаш тӀеэца аьлла. Шатайпа конкуренци. Ткъа шолгӀачу дийнахь Автурхановс дехар дира Оьрсийчоьнан президенте, ша куьйгалла до кхеташо бен Нохчийчохь кхин Ӏедалан орган ца хилар ларахьара аьлла, цунна гӀортор а еш. Автурхановс иштта дӀахьедар дира, Дудаев вохийна дерриг а Ӏедал шен кара эцна ша аьлла. Автурхановс куьйгалла дечу кхеташоно дӀакхайкхийра, шен коьртачу Ӏалашонех цхьаъ ю кечбина харжамаш дӀабахьар а, къоман дендаларан Ӏедал кхоллар а аьлла. Ичкерин президенто Дудаевс дӀакхайкхийра Автурханов ямартхо хилар. Ткъа марсхьокху беттан 11-чу дийнахь мобилизаци кхайкхийра Нохчийчохь, тӀеман хьал юкъа а доккхуш. Гезгмашин беттан 5-чохь Аргунехь йохийра Лабазановн тоба. Иза хилале ши де хьалха Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша арахийцира нохчийн халкъе кхайкхам. Цу тӀехь дуьйцуш дара хьал чолхе даьлла хилар. Дудаевга бохура цу кхайкхамехь дарж дита. Амма гуш дара, Москохо тӀеман гӀо ца дича, оппозицига Дудаев даржера дӀаваккхалур воций. Гезгмашин беттан 5-чохь Къилбаседа Кавказерчу эскаршкахь дӀакхайкхийра тӀом бан кийча хиларан лакхара тӀегӀа. Таллам бар чӀагӀдинера коьртачу некъаш тӀехь. Тидаме эцнера стигалахь хуьлург. Федералан Ӏедалша алсамдаьккхира цхьана ханна кхоьллинчу кхеташонан тӀеман тобанашна гӀортор яр. Оьрсийчоьнан инарла-штабан омрица 1994-чу шарахь гезгмашин беттан 5-чохь Къилбаседа Кавказан тӀеман гоно чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллехула оппозицин тобанашна елира 10 бронетранспортер, экипажца цхьаьна ялх тӀеман беркема. Гезгмашин беттан 17-чохь Дудаевн агӀончаша гоне лецира Девкар-Эвла. Гезгмашин беттан 20-чохь Автурхановс дӀахьедар дира, нохчийн проблема дӀаяккхарна машаран некъаш ца дисина, ткъа шайн кхеташонан юьззина бакъо ю Дудаевн режиман иза йожош тохар дан аьлла. 25 шо хьалха Оьрсийчоь болар эцна тӀеоьцуш яра хьалхарчу нохчийн тӀамна. Амма гезгмашин баттахь, даима хуьлуш ма-хиллара, кӀезиг нах бара ца хилча ца долуш хуьлуш лаьттачу хиндолчун ойла еш.